ក៏សូមជម្រាបសួរទាំងអស់គ្នាបងប្អូនទស្សនិកជនព្រមទាំងសប្បុរសជនក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់ USKK Share Channel របស់ខ្ញុំបាទហើយនៅក្នុងពេលនេះដែរជាពេលដែលមានឱកាសនៅក្នុងឡានភាគច្រើនមានពេលតែនៅក្នុងឡានទេហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នា มันซ้ําคืนខ្ញុំបានថតខាងក្រៅទេលុះត្រាតែចេញទៅខាងក្រៅបានថតខ្លះៗហើយភាគច្រើនរវល់កិច្ចការផងសិកាផ្សេងៗនឹងរវល់មើលអាចារ្យកិច្ចសិរបាទហើយឥឡូវនេះជាឱកាសល្អក្នុងរយៈពេល 8 ទៅ 9 នាទីដើម្បីជម្រាបដំណឹងទៅដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទ បាទថ្ងៃនេះមានឱកាសដើម្បីសរុបថវិកាដែលយើងសន្សំទិញឡានឲ្យពូតាក់នៅនឹងពូពុតដែលមានកិច្ចការលំបាកក្នុងការធ្វើដំណើរនិងដឹកអ្វីផ្សេងៗហើយព្រមទាំងគ្រោះថ្នាក់ទៀតផងទីណាជិះម៉ូតូម្នាក់មួយម្នាក់មួយទៅរៀងចុះរៀងឡើងបើយើងមានឡានអាចរក្សាសន្តិសុខហើយឡាននោះតាគាត់ថា 5,000 គីឡានគឺជាខ្ជះនឹងឯងបាទហើយចំណែកថវិកាដែលអ្នកចូលរួមនោះគឺខ្ញុំចូល100ដុល្លារហើយមីងសសានហើយនឹងមីងសសនគាត់ចូល100បាទហើយចំណែកបង $200 ទៀតគឺបងវ៉ាន់ខាន់ព្រមទាំងភរិយារបស់គាត់បងធឿនខៅបានចូលចំនួន $200 ដែរហើយចំណែកមួយទៀតគឺថាបងសុធាកែវបានចូល $50 ហើយសរុបទាំងអស់គឺ $450 បាទទើបតែបាន $450 ទេហើយហៅឈ្មោះម្ដងទៀត មីងសសាននិងមីងសសនព្រមទាំងបងប្អូនគាត់យ៉ាងច្រើនអ្នកបានចូល $100 ហើយខ្ញុំ $100 ដែរ $200 ព្រមទាំងបងសុធាកែវ $50 រួមទៅវាត្រូវ $250 ហើយនិងបងវ៉ាន់ខាន់ព្រមទាំងភរិយាធឿនខោល $200 គឺយើងបានតែ $450 ទេ ទោះបីយ៉ាងណាក៏ត្រូវតែសិតសំដែរទាំងណាដើម្បីសម្រួលកិច្ចការទាំងអស់នេះព្រោះមើលទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឃើញថាពួកគាត់ទាំងពីរនាក់មានការលំបាកយ៉ាងច្រើននៅក្នុងការធ្វើដំណើរហើយត្រូវបានពឹងពាក់អំពីពួកយើងដែលជាសប្បុរសជនដើម្បីឲ្យគាត់ទៅធ្វើនៅសប្បុរសធម៌នៅឯស្រុកខ្មែរអ្នកក្រីក្រលំបាកអ្វីច្រើនណាស់ នៅទីនោះហើយពួកគាត់មានកិច្ចការមមាញឹកដោយសារគាត់មានតែពីរនាក់ហើយមួយទៀតយើងមានគ្នាច្រើនចេះតែបន្តបន្តដោយជាចែកបាយទឹកនំចំណីបាយសំណុំទឹកអំពងជាដើមហើយនឹងប្រពន្ធពូទួយគឺស្រីរតនោះបានមានភាពមមាញឹកដែរព្រមទាំងក្នុងការដែលធ្វើដំណើរទៅទីឆ្ងាយជិតដឹកជាអង្គ ไอ้เจ็ดดาวเจ็บปูดำเนินต่างอ้อนุ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการกระลิกบ้องนี่เหรอที่ดำเนินพยมเพื่อดำเนินการเตะลูกใหญ่สกงโลที่เลือกตีพรำดำใบเลี้ยวทำการประจำไข่ดำบอกมองนั่งบอกใส่เย็นเชียดำบอกดาราดำใบเยอะตู้กวาดบอกตีบัวไงนี่เก็บไข่ใจดำบอกไข่ใช่ไหมนะแล้วที่พยมทัวร์ดำเนินต่างเตะก่อนที่เลือกตีพรำให้ใจดำ ยมมาออกเตะก็แต่งพรำเลิกคือเคลียงแต่งพรำดองบ้านอะไรนี่ก็สนามนุ่งโดยที่มาโตเตอร์บ้องบ้านจังอะไรไม่ก็คงจะเคลียงบ้างคงจะเคลียงแต่อะไรนี่ยมโจ๊กเคลียงในความดามครบเนี่ยบ้านให้นางกระทงได้เรียงติดกับใบยาตัวดำหนาวประกอบเพื่อจะเกิดการเตะลงยีกับงัวบ้อง ខ្ញុំធ្វើដំណើរទៅនេះខ្ញុំទៅពីអ្នកសុភាពបាទពីអ្នកប្អូនតាក់ប៉ុន្តែឥឡូវប្អូនតាក់
chỉ tới chào nhóm bát đấy bóng ơi. Thì bộ quạt từng pin nè có mình chỉ miền sọc cặp phim ở đấy pro cặp phim chưa chừng cái dù hai hay chậm này đài phù bột nó có chưa chừng cái miền tây hà sen chẳng ấy pro dương chi màu tàu tới miền ca mà nông số bát cặp phim hay nông nông ca ăn cùi phẳng đai mình ăn cùi bàn du pro chậm hết chậm hóng nè từng ao kia có bàn khơi nháy tha mô tô môi đặc tức trây tức sẽ yêu mi hay đặc ẩn co nâng khẳng cao ý tiết mà miên ca lộng ba bờ sân chia dương đặc dư dư mà đón ăn ấy tế bần ta bóng phổ này chia sọc rồi chun thằng ốc dương phân gọt ni nô chẳng tới miên ca đặc tràn chương hay mình ai đặc bàn lộ bọ tràn tế bố đội bài ấy dương dục mà đón bàn tái mà phây pram cái chọp đặc rồi mô tô sự phê pram cái chóp cứ phụ tạ mà phê pram cái chóp mà hay năng phụ vốt mà phê pram cái chóp tạm bây giờ tới chạy mình hay riêng các bạn khơi nâng sự cam mà phê xem cứ thà lùi phóc cắt liên hay năng vây vây xem tiết nơi phê để có tự khai cáo có mình ai tự bàn tê pro ấy vì chia mô tô chia tới vì ốc ngầm lăng rồi cho hai hay chiều nay thạ bị ca đây sau đó chun đò nông ca chui quạt nắng go dương này dây tới mình ai cướp quan thế nông ca chỉ chăm chỉ vật đó vận tải đòi xa bộ quạt miền tất chất mình men chỉ tất lối bờ dương do chỉ tất lối do tới chỉ chăm chỉ vật mình cướp quan thế thế na vận năng ắt cướp tê ba hay trong mà khai ở ba tỷ rồi phong năng hay chuyện này buồn phụ tạ thưa rồng chạ ba mà khai tỷ rồi nhưng mình đăng tha bộ quạt trâu ru dạng na thế nhưng mà đăng đá hay có dương bàn bẩn tay bẩn tuôi buồn đập rồi có đập đồ la thấy đồ la ấy bẩn tay phía tràn cứ tràn tại bàn là đập đồ la rồi có chuyện đập đồ la rồi có chuyên ca tràn chuyện nắng cô mà thầy đồ la ấy tới nữa nắng mình mẹ mỗi ngày thế cứ mỗi pê pa na cô mình ban chuyên quát quát cô sau đó nở sau đó chuyên thằng ót vừa ruộng kia tàu và nhom nè cô mà rối nhà pram đồ la chuyên ca quát nhà chuyên ca quát mình nhà nhom cô châu ruộng vừa nở nè ngay sau đó thua nè thử bón thử cỏ sau thử tiền kia đại tới nữa hay chừng này nè đài mình bàn chùm là bay chui làm ca luôn nơi quạt nưng và nó nhóm quạt đạ có đỏ và nhóm quạt đỏ đập đồ la ấy tới là bay chùm quạt chẳng là bay sầm ruồi làm cái ca chui còn tha chui sầm ruồi chui sầm ra thế phần ta à riêng thằng con ấy cứ mình ai chỉ chăm chỉ vật bàn thế đời xa quạt chui bộ dương đài dương ở bậc thâm đạo quạt nồng rồi khuy đài quạt từ vừa đầm na từ nâng phù nông ca chùa lan kế có thay đá nông ca chi tạ si chi ấy từ ti sáng ngái có trời chậm nai ra ba thầy nông ca là ba tiết phù bà dương chùa lan kế từ có miền ca là ba hay on trai cô thân ấy từ ta miền nè na nè song còn ta vụ quạt bật thôi nông bật thôi mà đong chân từ hay lại nông cua ở bà rắm hay cua ở nhom miền ca cục cao từ xa từ đào phụ có đã ba thầy nâng môi tiết đầu pê để chi từ đào nó rư môi của chi tạ si làm chnu lấy ca lục ba hay từ đào nó ắt bò lục bò đặc ai vai ai văn tiết hay cô mình sầm rạch ngờ lời dướng cứ sầm rạch ngờ lỡ trường lán đại chánh châu mà chẳng bàn về miền ca mình sao chi miền pê lìa cục con hay phụ quát trở miền cây ca bực bực nâng cây ca bị chạm ngay phần quạt phong quạt chế tự chuyệt ở các cái chọn điệt nâng ná đang bay chui cả đò của dương đã bàn dương nâng tiến ít bàn miền tức chất lạc bóng thả bị ca xên xên đang bay chui ốc phật thâm đã đò nạ cây cro ạc tì băng nâng bóng ca nâng mục rộp bó trăm tài mười rôi đô la rồi pi rôi đô la hai học sập đô la chế đám dương ai chui ca prai nơi chì vật bó quạt đôi đang ra vượt bàn tới chuộc ổn xoay bì nẹ nó để miền đầy cha hay đầy môi tiết của quạt mình sẽ miền sắc phim là ố
hay quạt trời ca mùa rồi đồ lá đã bị lụa trái đàm tuấn hay nâng trời ca nở càng nô cô mùa rồi đồ lá hay mặt kháng tiết dương cậu ban khơi nhai đành riêng chả chả tạnh nó cứ quạt miền tiệt nở nông thlọc này tật lệch nông băng kê nó là nâng trâu tật lệch ở hai con để tên chun quạt nâng cứ lịch tật ở mình hiền chô thầy dô bụ phụ vì chẳng phê quạt trời bàn chạy con kê đạm bây từ lụa trò cuốn chỉnh chấm chỉ vật hay nâng chào mùi tiệt phong bà nè thì nè nếu dương chìa cây ca môi chuối rộng lệ tục tục để thông trên kế cứ tục rồi bỏ cụ tạ hay nâng cụ vật cụ ấy nẹ tàng pi nó trâu tự tuôn bằng tục nẹ cây cro tàng o nó quạt trâu đà cục trọ họ quạt trâu tàu chuối bụ nẹ tàng o nó cứ tì ná có trâu tròn cắt quạt đai hay bụ dương nơi tì nít cron tài chìa nẹ lẽ bằng thà bị ca mà nẹt tức là dương lẽ tấu việc phòn thai phần tai bị nẹt tù tục tiền kế cứ phụ tạ hay nâng phụ vớt mà chỉ nẹt từ tù kho trời thằng ở nâng cứ mà chịu bài đội mồ tô ca pra chậm nay sáng cứ chen nơi lừa luôn ai thằng ở nít bỏ công tài miên thực chất nó đã sâu từ đó nẹt tì to tê bởi mình miền từng ở nước mình ai thuộc bàn thế pro về hot về nơi về bị lủng ba excite bị tàu từng ở này từng ở khné khơi nó cứ chỉ thay này mùi này càng nghe sôi thế pro ấy buộc quát mình ai chỉ mô tô phăng thoát nơi sạc cam một thêm xem để buộc quát lủng ba bàn thế cứ thoát tại nơi pe để quát chốt ai thoát bàn và tam bớt miền ca lủng ba tràn trường nâng chuồn ca tàu đua tàu chuồn ca tàu rồi ở trong thẹn từ nông tắc pro ấy phê phliêng chi mô tô tam khnong tùm nốc đặc dương kết mơ đặc chi ổng co đặc ấy chi vì ạch rùa lấy vì phùa dương trợ đặc đại bà lên này tặng ổng nâng ạch miền bằng hàng thế vì đồ ổ tặng ổng nâng tặng tay đòi nhóm tạ xua tớ bạp nhóm bàn bạn ấy bóng lời đi cứ lời đại thua tầm nào tớ tè lùng dây tất đi á bóng bà đi hả lực khăn ông tận nốt bong lời đi cứ hai khăn ông tận nốt đó hay kháng đấy sát tắc bong hay kháng đấy có sát tắc đài chẳng dương chi bị lơ lời khăn ông tận nốt chẳng á bong hay lời đang miếng sập hiệp là ở bong ở bà hay nâng này lời đi khi nhóm ba là mà đào tre lục dây hết mà này nít tre lục dây đi bong bà hay đi nè lại đi đam số là lớp tiếp là lớp dần là lớp nghe sky mau này giờ sky khám á tới cũng chỉ được một tiếng đó như ngay nếu tới một tiếng đó mình ấy cũng là bảo biết giờ việc khám được sky mình sky Tony năn giờ là lần tôi giờ là bà phục mai bằng bao nữa ngay càng nhom mau bị muốn ngày muốn là nhom cho co cho thảm cả khá khá quá đang nhom đào mau phơi đi lại đi tầm xuống là bị bạ đáy ngày muốn cho là lại ai là rất lẹ tật cọp nó tiệt và chẳng nãy ngay khỏi thọt bằng hàn chẳng đó bà chẳng miên phần màn phần này bộ bóng phần ôn thật ốc nên miên tập chất ảnh đặt sâu tự đo phụ quát nâng tự đo chui nạ cây cro bàn khát ngài phóng nâng ngay bóng phần ôn à chui ốc và thom xuân xong cái niềm nạ tịnh nạ tích bàn pram bón nâng ai tình làn cái chè ở quát bàn mà đăng thả là ố phần nạ khôi phần nạ đăng nghe phần quát xong nà xong phần nâng nhóm xua tới quát nị dây gọi mình nà xong quát nị dây thả phần nâng bàn bong bóng nít cứ chỉ Facebook rồi bóng phụ vốt bà cứ bú vốt vốt bà hay nít lấy tên là bóng bóng quát nơi thì nô hai hay nít chỉ lấy tên là bóng rồi bóng phụ tạ cứ mua thà phêng sổ phiếp bà mẹ thằng ốc nít ai tầm nẹ tầm nông quát tam lấy tên là bóng cái đấy tam Facebook cái đây bà hay bóng bóng thằng ốc nít ăn mà chỗ bái có ai tầm nẹ tầm nông cái nhóm ai có mọc luôn nâng nâng xã rốt ảm rích tì krong Charlotte rốt North Carolina bạn hay lấy tên là phone 980
636-3734 đuổi nơi khăn ông video này sẵn sàng bằng phần ôn ai call tầm nhạc tầm nông khá nhóm tam Facebook Shark Lee Michael Mock của bán tam telephone 980-636-3734 của bán bán nâng hai sẽ đây sẵn khép miền bảo bán phần này của xôm thay mà nó côn dạng cài lên chúng phụ bằng phần ôn tầng ốc nét tay tại chôn mà quam trô bù tạ bù vết ai nâng dự ác kê kê bồn tèo phụ tui phong đá bán hay bà cầm bạc bọc ổn gồm miền nơi sẽ cầm một phía tử mục phụ ổn nơi sang gửi ổn nơi cầm lắng chết mình đang thả thù ai nẹ nà mớ bọc miền bọc ổn gồm trớ chết tài không thù tử mục tiết chân bà bàn mưu tặng ổn nế chạy đồm lệ nơi có xoay phá bôn trẻ ổ tặng ổn nế cứ sức bôn tặng ổn mình mẹ tực lối cứ chỉ tực chết trẻ ổn nông hay chỉ bôn bàn hay chẳng gồm xoay chìm riêng liên môn nâng chìm riêng liên bóng phá ôn thamay thamay gò chui cho subscribe mẹ mùi đảm bây chui gòm trâu nâng gòm plích cho chân nhà cận đăng phong nâng ai bóng phá ôn dùl prom thả ní chia sức đây là ổ gòm trâu cứ chui cho phá đo nâng cầm lăng chất đo phụ dương đo ọc nế miền này bằng thaym nơi xăng nông thèng lan bạc chẳng nhầm bát mai gò mốc mọc xâm ổ đà ruo nâng nông xã rốt ảm rích miền pê bù liên miền phá mạn phần nế nâng ngay chạy chung tại đó đầm nắng bóng phá ôn tại ngọc nếp bàn chế riếp của xôn chùm riếp lía nâng vô trả lọc chụp bóng phá ôn xa chỉ thamay mà đón tiếp nâng xa vì thủ thamay nâng phô ảnh miên thamay chạy chung tại đó bóng phá ôn đã chia sắp rõ chun tu sản ích chun bàn tu sản à đăng nâng đầm nắng tại ngọc nước bàn chẳng nhầm bà có xôn chung riếp lía bà